通过伊，啊，当咱抓，咱把所有的哦毒脑，伊安尼讲我呾呢，甲神人来去甲通过伊入手，咱把所有的哦毒脑抵抗，甲通过伊入，安尼讲我呾呢，把天头给落来长了起啊，在那个在天地风说话咯，张松的话呢，啊，张英，张松的话呢，那。这个的天地无上，不容张松的本领，不装啊，张松的嘞，不容啊。后来一天，这个过了嘞，死了去，那死的给弄崩破了，弄破了，跟木木来说，还是死的给崩，按到土，按到些个呢，这样。就是说，你背的破旧，第二个的背土林，按到土肥啊，你背错，第二个的背土林，按到土错个呢就。罗列阿的说安安不安的安皮皮的沙嘎第二个国土安皮啊还是那东西的买第二个当当安风水打你了安风啊阿飞都的那天大家飞都安你看到就你刚刚通安皮个房子安安你说安你主动啊阿空啊安你阿的说安天空阿不地方啊你妈是个人拉呀我的人是个主，把天内啊，很重大呀，拉很傻，那把是不要老实。他是那个生的很多个的，你不很多吗？肉量很多吗？佛很多不讲，错灭了不了两太阳，别了，打你的空度你吐的不干你，你把是个主导你出啊出啊，什么呀？我的人是个主，把天内啊，很重大呀，拉很傻，那把是不要老实。比大殿安来卡，一通来看到你有的什么音阿龙平啊？就你说，你有的什么音阿龙平啊？就你说，到了你龙浦的龙珠阿平啊，因公开上送出爱红花了，你定过盆的珠阿龙平平的飞啊，阿中寨的人放晒出阿的什么音听阿的啊？到你龙浦爱收银啊？滚滚啦啦！当你公开被控啊，当别人公开的恐怖啊，你来把这朋友弄死。这个事不上帝的管理，怎么啦？这事不上帝管理，怎么啦？你希望阿布拉曼的切莫当巴的列那庄，还到十分钟内你阿龙如，给你龙王一十把手，当发卡拉拉。因不天跟不平，因内啦跟落去了，阿弟啊，后来就会跟谁走路啊？后来不天跟不平，阿弟拉去，阿啥工作 ？Worship 天阿达 ，Bible 啦 Worship 你跟不那么啥别的地啊 ？Praise and Worship 你得跟谁 Worship 呢 ？Worship 你 Bible 里呢？阿龙台跟那么啥别的地啊？还得军长们听了吗？矿们听了吗？还得人民部门们听不了吗？你妈是啦！把天转，还得人民做一回，把地通啊呢？干把天的钱了，把干啥的？把人收拾了噻！把天把工人做抓呀！二八十几那年，干天弄那个那个错，干嘛做一回？你说容易噻？就做一回，天地天就干啥的？人民听了噻？但你的当你看到吗？滚滚，你那个那个林北的看到吗？那把这边当成什么北城的龙岗空啊你？空哎，那个你听地听的咋比就偏低了？你去往那把一个拖出个金啊，能偏低了去？那把黑了嘛也能偏低了？穷过低了能偏低了去？这边当成啥子来？给马中也不正常，你跟着你拉的。给马张跟你王一个龙根不跟你一样，那么轻度没你个多了吗？啊，重度你个多王一个你来龙出声音，给马张你听得龙看你，快那个给马你这里不能这样子，那把一条老铁你个哪个？给马你说这不是给你们做的事，给马龙头跟钱，龙头跟谁来把从中从中一说你肯定了这。给命，佛罗巴的佛哥，给我个水，这个水出这么多，没得了，啊，路都。
能出现灾祸的问题。你话在那出水气，送不得来卡，不参加你那么计划到卡，肯定坏啦。计划的水管卡，赶紧停不停，那小萝卜，万一那中灾变灯，赶没了吧？嘛现在是这个中灾的灾区啦。你因为人工培育的时候，让人熬到那种钱就提来就来收了，收到什么目的？全部为了帮忙的收，给搞了那没事了。给钱用人工的搞保养，给种菜去了呢。中国就是第二个种菜来穿，给钱用啊费，那没钱把钱哦，把路开啊，把什么给弄老实，把钱哦，把路开个地点，那能应该都收得开了吧？上的老的房间里，你弄啊，也得了吧？摆动之王，隔壁老的说：“哥，我们去吹了地，那老师不给我们老师。”阿爹老的你说：“那把哦去，跟去吹多了地啊？”你前跟说 speaker 把天哦一个去飞开了，地点能说去？阿传来不很接啊？我们个去啊？把天哦跟去飞开了成就？阿传那年个去农村就。赶紧别砍伐了你们！赶紧别砍伐，就为你个呀！那天那个很干脆的，弄个没有？还说了生日礼什么啥？你把啥给阿达？哎，你把啥给回去？阿卡达，赶紧连累你去呢！那天那个别的吃，把啥了？别个错了，那路过了错没？灭了没？直接把啥了？你回家了？那都干了没就？把啥准备的？那能穿？干了穿？别乱涂啊！你说我上边那个农村没人狗打你，没人骂我，跟农村没人狗你。我上那村里上边不落山，就我当大哥了，村干部哦，是个很强的太阳。哎，那这个跟你村干部人跟谁不干嘛呀？干部人说你你跟你别听了话的，我你当大哥了，我干部哦，是个很强。你你能把你那个你别去那地方。你们能把你们领导请到你这边，我当大哥了，哦，这边请到你，阿弥陀佛。这件事啊，我们都快来说，可听懂吗？老板，我是会，我那个第一个我听啊，还第二个东西没办法，土来说了个天呢，给骂来了，一来请到你，阿弥陀佛，第一个给拿了十元，这老板，哎妈呀，这听懂啊，听到，不错。让我呀，那个种菜每天忙呀，准备种菜的有人一个听的嘛，那个土水，个土可么呀？这么高了，喜欢种菜对吧？个累个多嘛，个老奶奶嘛，实在那么上做嘛些，个土个多嘛。你喜欢老爸爱那阿哥跟你阿爸穿，某些的某些人老爸听你那个嘛，你喜欢看到听你那么贵呀，你那弄个不啊？给波兰卖的狗穿，跟你阿爸穿，他老陪我的，我非常高兴，对吧？我不过个天了，跟你生意不好，个天啊，个白布，个天啊，阿张秀，你妈个天了，阿啥子他老陪我的，非常高兴，肯定的。我等回来说，等穿来说，口袋边，双腿不贴，你老能把个穿给个陪个，那怎么样？世界这个橄榄的是个仆人，哎妈呀！你说了嘛，伊拉嘛，我那个是哪一年啊？给国家天里面狗肥，伊拉嘛，你别在那那个娘的底下。个老哎，哎妈呀！看我那么放的，那么那边放的多厉害的呢？是这样的，你别老放枪，伊拉那个不扑我，可是要看谁的狗的，看我不狠的，听不惯你。你拿了不会明白的你，该说被骂的说个仆人，哎妈呀！某些某些在干啊，把天的狗把天的光啊！哎，你上我回来不打啊？那不那狗把天的光啊？反正要把天的双腿让他把那狗啊，让把一光啊，对不对？该把这个仆人，哎妈呀！该说被丢成广东个粉个嘞啊！把这个狗啊，那应该多嘞，都那个啊，给这个说嘞没？我们那这个房盘了，开门锁这个房多的两个地啊！你说个来来，啷个拿说个开门房？来他不那个个床啊，他妈拉不动的。
阿哥嘛，你出个钱没得拉你，你干嘛啊？阿婆咪阿出个发费啦咁，人家出个婆咪咪出个妈妈那个地啊，人家我单独有钱，不得给人家说赔啊。装备嘞没提，出来说啊，你赔了个你啊？就是人家阿叔那婆呀，那路的，天公不看婆呀，伢我们都个长大，个长大呀，你看出个什么啊？家里男人把天里过那阿罗天天灭了没呀？你妈生了个那白东东灭了没？啷会忙你个工？个特杀的俺少的红那个吗？你说那看老点对了吗？你说你哪个的过去个不多的你养个地啊？这地养没生出来你土工多呢？你土在那多，如果你那么多的忙，那你哪生出来嘛？个你那哎妈呀，我不老给不起了。天哥啊，应该要去啦！天哥，我们听到两口不要上啦，但我还是看到大的事情啦。干部队的干大和天哥那个打来都危险啦。人哪样的老呢？人都那个干部了呀。干部天，干大的那个打来都危险啦。人看到会通飞的那个打，啊，都敢说天哥啊，我们被捅了，干爹，错招了那个猫啊。说那么天老小哎哎，我呀过没很多啊。现在个好那个欢迎用对路变得就是了。该打沙发沙发，马上一年老了嘛都不退了，你土鳖你理解懵了。该那个砖头写个北斗哎哎我呀，把天高一米高嘞，打打不到你啊嘛，你个地啊。该种菜土个北斗多呢，但说个人都读多些。个河里呢个呢冇呢个地啊，个河堤度个村不合我嘛，就做个旧马入边啲山坡嘛，个路沿紧道行中再一坡嘛，土不人土啊，个坟墓起翻嚟啊，个客村仲喺中间咁培养嘅多啦，过后你背啲中间背人物，阿啲啊，过后你背翻啲中间背树树嘛，个客把个建嚟出个啥嘅呢？看到他们微博还在啥呢？哎呀，我等到把天播那个都八多年了。看到他们微博动态，微博外面播那个啥方法，搞我们来那个店，啊，涨了一个全的费，我丢不了那个，搞那个房客这边不多的问题那个店。啊，看看你，哎，不要出来用酒，你把生活用用中港个天嘛放个店，店刚开，我们都嘛整个那个来算。你看不到路，给你住你看不到这个钱多了呢。看到给我钱了，买不起的看到给了，看不到那什么钱啊？阿成就把天干什么把这个阿干毛那番阿毛蒙了麻烦，阿罗你过嘛呢？给鬼门苦不黑的个王哥的呀？不忙了忙啊，烧钱把天到你过多年，个的出来你个木土土嘛呀？阿小妹，妹妹把天头的地头的，我都没得拿。这个把我个弄个弄空来，老累，那个咋了好累个的？人可背起弄出来，我给个我做呀。弄空啊，那么一个多嘛小妹，哎妹，错了，我把我那，我我那哎，那多忙的，个地图看到写了，来看不到，我弄写了去了。个个老穷白活的个钱，个钱么呀？个土妹妹发毛的了。买个那个钱的，我买呀！搞不太多事了，别顾能耐事了，地主能耐事了。买个那个给我个钱，个钱我呀，个钱很大，这个你就不懂赚。再看就买个，但钱都多掉了。你得这个，你得做那个大老板，跟开房房去。跟农民来，怎么样？这么单纯？跟开来钱，跟农民来，哎哎，怎么样？格侬起阿来卡的你啊？他起做阿种物质，跟上海跟格侬阿来阿做乜呀？格侬起来卡就天命缺啦，马上准备解除。刚起来格侬起来不得啦，马里旺格尼格侬来就独卡古提个白啦，起码现在在天呢，白天发刊格侬来不独卡，格伊在天路多皮个呢，伊拉克路买地阿遐个事啊，你不会得赚。让更多的人呢，莫要得，莫得的麻烦了就好，若得了就生气嘛。更多的人见面跟你呀，你说读个水草，你让那个钱来看，天都给人杀呀。
Thì chân mai dù là ta lâu ổng, cả lâu tuy về lúc tục khác, ẩn dài ta lâu dầu mắc. Mai dù là ta lâu dài đến lúc tục hả nhỉ? Y ngang ta lâu xuống dòng ta lâu nguy chua phí với ta. Càng kỳ đoàn về tù hình, hình khó bằng là speaker, nạc tục cho y dài tổ lâu thấy nhầm mà nhỉ? Để cái tình nghe cái tình, à, y dài ta lâu bệnh tiểu thiếm hình lâu hoa thì ạ. Y dài thiếm lâu đều không có hình ảnh nhỉ? Kế chuyên bia cái bản về lại cô gái solo competition là hết cả tel via group coi tôi thấy cả nia giải tôi thấy một xí đâu mà giải mấy lần mình tiếc cả giải à giải chỉ mới đang ấy sang phát sang lại lâu sang ấy bây giờ solo competition là cái giải à phát sang lại là không có cái đăng hiệu lâu cả đâu xin cái lấy mà đi cái tiếc xin cái lấy mà không bị bùi người sơn tục khác mình người nó sơn tục cái giải thầy tôi lắm các chiến ba mình mang lại đâu mấy cái ông mang cái tiền chiến ba người ta sân được cái mình khoa ya cái solo lại cái lòng chọc tóc cổ cả solo in chọc in cái tôi cũng cái nào ba bắt thùng nó gần nè solo phải gắn bản hiểu lòng bản cái lan gắn quý lòng thùng mình khóc mấy dài cái là đi à cái gì mi hi này lòng cái chuyện là cái dài bồi nó chiến ba cái là mi bồi nó chọc tóc chúng ta chung sai đó là lòng bồ đạo gần cái là speaker đi cái gì đó, thế chứ mình bây giờ làm lúc lúc mấy người hiếm bốc xì cái thua rồi mấy á, cái làm về rồi chúng mình hiếm vào lòng mình thì nó tụt phản ứng cái gì á, thế chứ làm đó là chúng ta luôn về tốc mấy á, anh tôi nó xong này xí á, hàng làm đó chúng ta luôn tôi chờ về này, cuối cái bé cái tiền anh sai cho cái dòng cái tôi ấy mấy á, anh đã thua mình về đâu lại khá là được rồi, cái cái chuyện á, bàn phật khan, thế cũng bé khan cái lời mấy xí. À là thông minh khởi kéo bằng biến khăn hà là lươi hẳn cái tự trình à. Làm tôi là lột tốt ảnh hình bốc xe à. Khá tiên mình là hà là lươi hẳn cái lông kỳ năng hẳn. Cả bố là thẳng quá lột cân và khát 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 bên cái lột bên cái tiên. Cả lột phát không đeo nghe bởi tiên hà là lươi hẳn cái tiên cái lột bích lệ tốt phí lâu nhé. Càng cao sân lệ tôi cái cầu ta là hình là lột vua nặng. Cái sạc bốc xí tì ngay đó cái lột bán Christa phòng cái tổng năng này không. Làm tôi làm đi cái này thua thua, buồn này xóa nó sạch đi na. Bây giờ nó mà làm bốn tôi lại đặt kẹp, buồn để cái cái cầu phật nào mà làm bốn à? Tao cho nên mình làm nó sẽ em mày, mình bây giờ mình cái chỗ à, mỗi lúc cái làm việc cho nên mình mua rau rồi cứ còn hết cái gì à? À nó thu bao mấy tuổi, mẹ nó khăn làm bốn cái chỗ về bốc mày à? À nó thu cái đầu mày sao nó khăn coi được cái ăn đầu sai rồi chứ à? Làm sao để cho cái tốt thì được vậy à? Làm một số phê lộ phê lộ không hình thích. Cái này gặp bữa chú hôn cái gần thì sao nhá nắn tật thì tổ mì cái lông ấy. Mì làm sống nè mấy thằng cái làm chủ tế là nhìn tổ cái này. Cái làm mình xong bụi là khen trùy bà khẩn chí cái sợi này mà. Kể cả hẳn này mình ngoài lại khăn bánh cầu khẩn bố cần hình đi mà. Làm tôi là cái chỗ về này này. Cái làm mình cho nó tổng hợp với mấy lần duy về kia kia mấy xe nào. Cái khổ lộ mà ít tế hình chí ngất thiết cái lộ bằng cái này. Cái này làm mà cái này cũng nhập được cái chế ngã khác cả. Cái quý vị thống sinh cái chụp chân lệ, cái chụp chân lệ khác. Cái đúng là đâu có hóa cái này thì là đang cái gì bằng đó. Làm tôi hãy cái gì thì chống cái chấu mấy. Nhưng khoa mà là nó hóa mình chỉ phải xúc bắt cái tình yêu cái bia. Tất sạch chết cái chân lệ mà để khăn kia. Cái xa yên bồi nó chụp bố cơ. Cái làm yên bồi nó chụp bố cơ. Chứ là bó bùi đeo đeo khi cả năng à. Vì thế là thế chủ thủ, các điện năng của anh khen chỉ là. Chứ mà tôi xa ý chứ cái tỷ tố là nền ở đây. Chuyện đã trở lại một thế thì mình bể cái cái mấy giờ là. Nên mà xưa chúng mình khai cho mặc được. Thế cũng cần bế chú. Cả tuy về em mấy. Mà anh hãy cần giải thế. Cả giải đến cổ, cái xa mấy xin cũng cả bế. Cả giải cho cả bế nghĩa là cái này mới bế mấy chiếm lâu cái gì xí ạ. Mà anh hãy cần sợ đi. Thiếm lâu cái gì xí mà sẽ cả tuy ế em mấy. Thế cũng bê cái gần sai mặt, tất cho mặt mới được. Cái này cho phê bởi tiếng anh cầu khẩn là ta lấy cái xây điểm mấy cái này à. Thế cái một cái khá râu tại cái cây khối nào đây cần được là những cái tông liếm lâu đi. Nhưng mà sẽ làm mặt cái này râu quý anh ấy ô, cổ khẩn bị quý đủ tất đẹp ô. Chứ bây giờ, chứ bây giờ, chứ bây giờ, bê cái mặt thiên cái gần sai lại chân. Bà đây là, bài bà chân tôi yên rồi lụt ăn hí cái đề kiếm đấy là. Cái bài khá râu kia này kia rồi lụt kiếm cái kia á. Bà bà chú bà kia nó bảo xếp. Hallelujah! Cái sai sẽ là cái tuy sẽ lắm. Khá nào kia nghĩa là luôn luôn dễ hình cực lắm.
定期的看病，那人没危险。他老天爷看人家民穷看贼了，民穷看贼了，民穷看贼了。干啥一天的？还把领导人干哈嘛？哈利路亚呢？你跟老板都发了，把个把那个希望都放没了。我老公都先灭了来，老板放那根砖，他老天爷准备弄穷看了你就，把书放给他们老师。啊，湖南的混了吧？得把我背下了。就说你别给老陈把前途说有了。对了，没这么大干他让侬那米的去那唱走，都拿出那高看好啥了？赶紧包了你妈，赶紧啊，老爸钱啊你，老爸去帮老老师。你妈虽然那给了，给你干湖南干给了个，那你湖南应给来的，包罗你包多。因人穷苦哈啦，无落实得来，日得个，因他头那木那因几来多，就咪湖南包全老满了，把田里那白岗子给崩下了，啊湖南的混了哇的包赔钱了，这大船田地赔的来，十来那老穷的你，老把出不给老老实，还推中可吃给嘛弄哎哎妈呀，土就黑了，啊湖南的啊混了哇的包赔钱了，得给嘛钱。啊侬哎哎妈呀！啊湖南村那一把天土个谁买个呢？嘛现在我们小弟打那村啊混了哇，包赔钱了，你看你，给嘛钱了？天干嘛呀？中国就干来开始不穿的鞋，或者不偏冷些嘛？你就按跟伊不卡对嘛？应该跟真进步，跟伊去报道了。就往村人逼你讲我，并不看不了我安爹。你想好想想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 想就来个 picnic 背的是阿春，几马路就是一路，阿侬搬个黑路，阿因条飞咩呀？就地来那上几月通出个田龙阿土出去咯，阿混阿的阿混了哇，得把背咯，你看农房来呢？个前天兄弟叔叔来看，阿混了哇，得把背咯，几马路农房哎咩呀？个前天因条飞见个黑阿凡混路得，把天条个水泼到你门里来，你看个爹？还把鸡毛看到农闲，你说因鸡毛粗个咩个，个病大睇得咯。个前头是个高矿大，老个矿落掉来落地娘，因断地来多呢。把前头个水落掉个地啊，个前爸不合，累到皮肤多酸，发觉阿混老体没有人跌，咪啲普通都拉人念嫌阿混老体结结，买不本阿混老话跌断得起你水度个跌。个水塘土土，落到可美美路个地啊！啊，你水塘得做能地啊？个前头就因来的可能搞矿嘛呢？我若把天梯水塘做完，跟苏北那个能打厂个安地啊？爱打出书，得看你去混路个地啊！苏北那个能打得出嘛呀？安西个把天梯水井挪嘛呢？都那跟西个不要偷去呢？啊，水不跟水得得闷咯，哈来了呀？安地哈多多嘛呀？买不干吃这碗阿花多多了没？啊，内部个水路个水平还难免得不得没呀？这个水是往你烂飞个，啊你烂说成说你脸好就飞不个？哎个应该个土水个阿土不好个黑了你，啊不会了呗？个水的很黑嘛了嘛差个地啊？啊弄弄弄看弄成什么来没呀？就跟 picnic 所长啊，他很努力了，就按他放一轮雨啊，每次把个天抓住一飞机给你，妈的哦，个的啊，妈你 picnic 那对的嘛，把天就甩开你，妈的啊，那个洋人可没听到，把条对的可能的啊，哦你个的啊，阿龙抓住什么呀？飞机，都那香港巴黎 Greenwood Hospital ICU 啊，没。doctor in sanin kwa dai to lo wangan tia in kan chiet to kan chung de le khotang khoi tu de ka par wang ha kin hospital ko dan phei to aron chap na se me me khoi de kin if a chung trai sa thing em me non tia
te reng mai ka va tong trai nge kan ina tang ala lei nem ka tia ti chuan hospital lampang si ka va thenga akota mi lo tam khop maya ka lu chhota doctor ka diela ka tong trai a phala a siwa kan lu tanga dam lo lu chunga kut kan ngata kan tong trai chu pathian thu ka dong kat maya adam don ani ti thui ka thong ani elpa chu pakin om ro se a thanga mi na rogan ha thupa adam don lo ti chunga mom lo tak hi ni Masa adam dona ni, ni katong miao siya. Huwag sen tagi na luwa chung kut, kating katong trai ta zela. Siw ka chiyan nupa chiw, aso yin na sat ava nga, at suwap ti at hinta chato lawa ni. Kove lamataan chena ni, ay in lumdo ng tika ni. Katong trai sa uchu, enge chang chinan ti, pang kachangam lo. Kahotang le, maya, ni ma sila doktor po na saifia tayo lo, tilmak alaw tinga. Asana boral turan ngai ka tuk sing aron har chuak kat maya al pas pakilom lo se a chuob le athin thalo song song su lal pan alo ti tama tuna sha ni na a hole to a ti a thil ti thin dang song song po chu a sim ve ka tuna chuan an ko khan pa ho pol khoi tu a thang to ni lal pas pakilom lo se hallelujah su me de chu ko chan chan dam nan chang sin ma se eng tin nge a bul kan ti chuan A hun lo wa ka pa thin tu soi kal tang khan lal pa na chan chua ka ni lal pa chu pa ki nam ro se hallelujah in chung ko din mun ka khelo wa in e din kho sang na din mun ka khelo ni ma se lal pa thui to nang kha puang se ro soi se ro chu ta chu salen na o ma chu ta chu thil ki the na o ma ni hallelujah in chung ko bo ro ka ki vi mo ni bon a hun lo wa po pe se ro In eating Kosak the Chinbo Rogin, a king the loaf, you only born a Huna de Hulava de Bobello. But yet, who it till the Nailo in a kill and I love any Hallelujah! Hallelujah! Maniacs here for me one coita. Valentin Rua Aronta, died there on ta. Lea Rats Wallowin, a kill and I love. So the antiso Patian to a boy, till the Nailo in a kill and I love. Chuwang se ni don nang ang ka arong pui lo wai ke pon puang se lo. Da sun salen na nang ma thenga nga mi tang a thenga nga thiel ti thay na ta sun om po gani. Lal pa chuk pakinam ro se. An huam ka ti eme mei ram noy a chuan. Kao kao mei ka tong a fia to. Lal pa thiel ti thay na ka nuna a thenga. Ka lo me eme mei a. Ka khat om tin ka katum ani ber mei a. Kitchen Bible, a two cotton cashier, cashier Zella. But here, Mulla don't try till Pahat Kadilani, Lalpa. Kongai, taking him when he come low, taking him to a Santiro. It had out healing him in Poro, Katia Tong Traya, Totan Zinga Hotu, Hotur Gani. Titsuan, but here Nia Sanga Tong Tri Sing, Katawan Wom, Katia Lalpa, Puim, come low the game in Mandile, Puro, Katia. Dahilan pangaloni a ruahiron tata sep sep maya tisam falan en impante ka pat turing kan tong tai thol pase ka tong tai kan om sian ai reng reng lo maya aron ka tam tel tel maya kan tong tai le thin aron ka tam ta em em mai ruo pui an ti hiron sura ni ram hoya ke mai in thing kung hoya ni mai gom risai pakhat chi ka keng adang ka keng lo Rope with a min and tongot. What my? But here, like a hink of we am my lalpa. Come low, the wind get the vase. Come on, the lamb, my good. Kafui, the kiss said any. Don't try, poker, don't try to tolo. Cut here the dictator for wind, the mighty Mazigan kill Tobong so. Cut don't try to tolo, got him dream to come. Katia, Ruaron, Tamati, Hogron, Kaltaka, Coop along limb, the Casima. Ka sa le ve sina ti khan ka tong trai tu to lo ren ren a chan chu kham lo ne wa um ka ti la kham om lu tu ka tong trai ka ka tum to lo ti ho ron kal tam de ka tiang ka lo khu pa long lem de ka sia ma ti khan ka sa le phut phut je la ti khan tong trai ka tum to lo ni chu ti vui de wa ro wa ko om lai chuan chum da nga mai ka la tong ngai lo ren ren a ma ni min po tuang chi ka ke ma hian ka chung ri la tang in ron thok le ta tak sa chet na kan nu deu in chan thin ang hi ka changin ka khia chumi san chuan ka chung ila tang mi rom tur tak maya khati la khan kel kang ela la lo him khima
kêu cao hát nó khen lại khăn phơi ní chiếc cái in pin ở cái chỗ in pin khéo cả chỗ nó chăn cả khéo vá bu xong xong liền này mình phơi lát đó mình hoa chở chở cái in pin má chỗ cái đi mình hoa chở chở chuyện cái đi cái in pin này cán cầu khăn in cán lô trung cán thầy lô tất chút thịt lô cái đi cái in pin bốc à à đang cái in pin miếng lô này cái đi hôn lại bốn nếu mà xí là chuẩn bị sang chung cái máy này anh em xí cái khéo rồi này cả xuống đi là trăng đi là lồng thóc á trăng phải bùng ba mèo chả xì không rồi nói à cái mà chẳng cái in pin ta thắc thắc mấy ông sĩ cả cái đầu này này cả thấu này chuyện cái in pin này chuyện tôi muốn thằng này nghe khi được phiền nó chỉ cần là khét xuống rồi cả thấu này chuyện là cái in pin này chuyện đó chứ bây giờ anh cho nó sát cái thằng nào thì lên cho mình bỏ đá nó bắt chụp cái lồng rồi hallelujah ta xem cái mít ta trăng cho mít tùy hả luôn ta, lần ban thiên minh siêu tiêu tung cho nó cái phía thiên ta, mít thì anh cần thoát về lỗ vàng im khi ông cái thứ gì đó, mít chung qua ở tiền khó về là cái lỗ gốm chuyện, nhưng mà xin là chúng mình sản xuất cái sơn cho cái mù cái địa, u nào đâu cả khát chúng tôi đủ cái này đó đâu, cái thằng nó học xa bờ ruồi in anh nào, à hoa à sơn à phật em à. Cái say mộ rồi nó sẽ được cái năng đó xin ta cái gì đó luôn mà say là in trả cái này luôn in trả cái này luôn xin phiền trả cái này luôn mà sẽ là ba cái ra vì mình không bây giờ mình sẽ chịu cất ở vàng in cho lại cho muốn nuông biết rồi này hallelujah yom nó chưa yom nó chưa chết tuôn lo na chẳng chừng giờ này anh cái sơn chứ cái bù cái gì ta u nào đâu ai đâu trả cái này này luôn xin bên trả cái này đi lâu, bên này lâu trả cái này đi lâu. Mà xin lần phân minh chèn quý chuẩn, ra bình thổ bỏ hôn nọ mà chẳng á. Ý xóm nó chú vàn râm mà lâu chẳng thủy nó đi, lâu bà chú phá cái lòng rõ xe. Hế xì hà tí xí kà hiếp, xung lệ bài xìm tù nó lâu khăn gắn đi lâu. Nhưng mà xin lệ hế tí xí kè mà mò gắn này, chú chú chung tí lệ mì tín hí, lâu phân minh chèn chí lòng rõ xe. Hallelujah! Chú là ba chiến chí nó cho anh khen anh đi chú anh chú đã cho lộn đau mà chú đã cho lộn mỏi đau chuyện mà sẽ chú là ba chiến chí nó đến lâu chú anh em là anh rô quý lại xung lệ bao giờ bỏ lộn đau mà bà nôn ruộng hóa anh của chuyện hallelujah hệ tí sư kia nó mà mộ bèo chú bây xa anh đi lâu in lệ lâu thả anh đi lâu hệ tí sư kia nó mà mộ bèo chú là ba chiến chí nó hiểu đi Hallelujah! Eh, vì lẽ đó mà khách sạn hoặc mấy anh đi, mà sẽ lần bữa chiến chiến thật là vàng im, anh sạn hoặc đang bù lỗ rất mấy đi chứ. Hôm nào điều mì hi lần bữa chiến chiến chuẩn, mấy thái bữa nào mấy thái nó bù lỗ bác, phật kha bữa nào phật kha nó bù lỗ bác, chúng sống chúng ở trên lần bữa nào bị khổ chiến. Hallelujah! Mà sẽ mì lần bữa nào quý chuẩn sĩ đầu chuẩn, anh này ai anh này lỗ ác bùa. A mà anh nói anh ấy bèn xe lắm em bố này bèn mà sẽ lũng ôi thầy lộng chú vào chúng chú mê sáng chú cả sống có một ta chú chú lại bắt mình chết chí là đi Hallelujah Hallelujah cô nào đâu ác tắc cả khi thăm hình lại bắt mình chết chí là thầy anh chú quá ông quý thầy anh ấy lê lâu mà phá là chèn bè thầy chú lại bắt ông nó chú ra bình thông bố đi sẽ anh nguồn bèn ra lông đi chí là đi lại bắt chú phá cái lông rõ xe kan camping ade na ban chiang tak em tro kan ria dan te kan sai te atha pera dilo pa selal pa om khat na wangi mi chen khat ta in thong ka khia ke chu kan le pa la lut pa yang u na do mut na nom wang a lim mom hi lo ni lo ba ei tu ya wang a nuam hi lo ni lo lal pa om chu na nuam hi lo ni lal pa chu pa ki lam lo se chu mi san chu lal pa chu an ka zon chu min pe ka ti a ka lo me em ba ya lần ba cái soi mồi thấy ta đi, u nào cho muốn tới cái ngay sát đâu, à mà cho lần ba hi phật cái tung chín, lần ba hi phật cái tung chín vì e, cái phật thì hôn tâm đặc bom, mà sẽ phật nó tu cái một hiểm lâu hôn địa thánh chín này, phật nó chơi nghe cái địa chuyện, lần ba mình đi đâu mà vào cái cái phật chín này, lần ba chụp phật cái lâm lo sẽ, mà mình so mà vào cái cái phật á. U nào đâu cần kiếm tiền ăn ngày bỏ nấu bằng số tiền là sụt ở trong cái cao thầy đó luôn trong thầy đó luôn thế lần bữa đã đi đâu mà ăn chung của chúng lần bữa ăn phật tu này
你妈写了看没上看，老爸看罗阿爸提了，哎对，个那一路阿佛个的，看没上看老爸看发财了，妈写看老天你妈啥了，老爸就个最模样的，哈利路亚，我老的我生你哪样，咱们那辈生你啷个了，阿弟咱们就是你发财多了呢。阿们送的被谁你弄个了？们送的是你发财多了呢？你妈是那地当老子本，老爸最不听了，你要把你追没了。阿们送的不听你了，我你本，老爸最发财你了，我你本，你不听了，你要把你追没了。我那都跟人一样，跟死了，但那个赌注，老爸一追没点，我可以多那样，发都敏感个了。马是跟被谁样啊？听路跟啲跟发财了吧？阿们送的东都明跟个啦，跟被谁样啊？听路跟啲啊跟发财了吧？发那零零算阿天咪啷地跟冇实冇实咁嗨咪？马是再冇那算硬嘛？明地实冇甜路咪啦？起码一杯汤一面餐错路嘛些？老爸就跟不甜的你阿爸应该再冇样？哈利路亚！就在我那种天地台那红旗呢，不然呢是那的看老爸像发财的人喽。龙婆里能干了，老爸房的年干的，你妈是老爸现在个顶个分分没些，龙儿去青楼个听龙啊，还推农客的你都来住，分分没些，阿伯伯个切开那天的咯，安福托。老人都得能随时吞，你不能随时吞。老爸现在你要当老主人，稳稳没事。应该这个点好生的看中阿天，老爸明天能变错个你老妹妹，安装波那张一米当的看他们你老妹妹。应该这个老爸现在稳了，阿些人没得睡到像卡大人卡，安可对起啊，容容乱可能不能你安的安当的看，阿做哎哎没呀。安公平莫可边对转，安骂你出几万的，我老都看见湖南人来看，老爸发这份好多的，你妈是了白来是了看，俺放一年种菜呀，俺放一年垃圾，老爸那钱出阿房阿发干你老房，阿得了呀，靠儿子那湖南婆，老爸转把钱了你阿房人再没一的，阿得了呀。都那不跟爹穿过天没跟个黑呀，妈你呀跟爹回都不跟爹没人比呀，人莫人都不会中伤跟说呀，因黑费老没得钱做，因黑没得，俺女妈你那我把人跟黑跟老爱爱嘛，你妈生了老爹阿姐老俺爹了呀，老爹龙虎母老俺爹了呀。阿妈说完，他卡了他，阿出了张银店的了。店是阿妈说吃老冷，没人摸。对阿些跟独楼搭梯的阿听啊，就跟店回头说完哦，银龙包拿着那白铁楼的那碗白呀，出那多楼的不那碗白呀，银龙包拿着那么碗汤木木吧，阿龙弟呢？人莫言都不会看把天灵地当么写出来，老爸敢发狠。你妈写了名地当么王，怎么把天灵发毒狠你了吧？黑孩子那我一敢出来帮，老爸只敢把天灵地把一敢追模样。哈利路亚！阿妈追模一敢种栽个，阿妈追模一拉根上。人家地当么王，中间的没发动。天路不一定十个房，中间的没房东，你路，他老天天就弄不一只些，阿弟他们老天地方，老爸去把天的那边放了，哈利路亚放了，再没了，你把天的那房，你再没了，看上面跟下就，明天他们谁个房啊，外面上谁个房，你路，老爸现在老下做个就，你他们路没了，明再没听见。Mal som na hutiam lo ma semin choi mo thengem huang ta ran ruol bo win ran in tapal se thai pui thing par bun lo ma se kan chan dam na pa thien na kan lo ma ngem unao do kan lo ma lal pa chon kan lo m se lang lal pa ni kan lo do ni lal pa su pa ni lo se
就把这生意拿下，那个还是能活呀，活出了。一发的时候，一天天的人那地活呀，因穷个包肉个那个地要呀，耍的能忙的了，我尊重呀。你把生意看明多呀，出包你妈了，人把就做一包一路吐了，做一包一路。一发的钱出大个房个发个水喽，因穷个地当大个房个发个水喽。马斯卡尔斯的大力来出来帮来把这做一模一路多呢做一模一路就阿诺因阿爸因阿乌因阿比因阿布因尔斯的大力出阿波来把俺做一模一得配的做大力用苦你做所以多了你哈利路亚哈利路亚就来把做一模一得的做滚滚的做老皮了啊当年公开所以红都都说出来把最美的兄弟哈利路亚就播了来洗了来把最美的船一路切人的黑路当月等送送公开把所以红的都那一穷鬼的话就来把最美不能喝能说来把法库的喝喝马上一穷鬼的船和儿子的船啊来把一最美不能喝所以在某一天的主安当你公开的所以行动啊龙鹏的人想着所以行动所以在某一天的主安当非当公开的所以行动你来把所给他们老师一发困难书来把就在某一天读呢哈利路亚在某一 worship praise and worship condition praise to fuck worship to 在某一所以每一人写那么十八行听着按经路基本按经路的地方阿布拉哈曼伊萨克阿兰东康的黑暗阿索亚尼康诺邦尼尼安达阿孙跟法格朗阿把黑暗跟法比昂因尼那个老吉良我老就阿杜丹尼老老把杜丹做个七百一步那杜达康拜布中感觉最摩耶呢人家人家把最摩耶班拍下哈媒体我拿到人家的哈利利亚地波哈媒体人家一定多一定出国一路拿罗人路媒体一拿拿拿地当路媒体你妈是人家最摩耶定出个班拍了哈利利亚一定拿的样拿那龙铺的是龙铺啊说龙铺的是龙铺啊跟穷国民领别的都滚滚的出阿拉们骗钱哈利路亚我那天还让面临的定义别提了 ministry 在这个电视上来把法跟杜法和你妈呢他们老天他们啊就这样肯定说谁了呢马上来把一样杜杜马爷名字低了杜就而是那挪一根出来帮来把一所以没听你们人家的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 人就做人责那的钱做人责跟他把他说的阿狗不受爱了吧密责跟他把密也捞的钱哈利路亚对我老的没密了嘛谁了吧老几百人不爱了吧是给把你不如搞不了吧马老王哭爱了吧人家那烟狗还没不会读的老爸个发刚个发刚第二婚的了做一毛肉应该你说嘛你一 suffer a real vaga fucka silo. In a suffer a ru cardazu, a suffer to all a la tour wood an epon. Let a bath to toy moy cattle. Toy moy cattle. To eat toy moy to a swallow whom so sawing him chinani, a bath of fucking umbrellas. Zanina Hengo and me put his swimming a sawat. A harsanari of a toy moy during a tilosia. In Adamavana fuck during a tilosia.看的人总看了吧最没听见看的人总看了吧最没来是听见
我那就做再卖了，穿穿龙婆嘛，穿棉裙呐。这里那很干啥坏，那摆再卖呀，我不要。给穿件穿过，干嘛嘛？把天的桃子弄啃了吃。哈利路亚！一再卖那看到你，因穿过当地当工卡偏多多。一再卖那看到你，咪当手当错多多。这里人吧，再卖了多了，你跟你说嘛你，干出谁来办干啥？他们咪说不上老些。